Gamsung thuso laso le dinmun jeh a, eima pao jong hilou, namdangte pao a ana kiminvo hi deisah umtah in, Lhanggimnei tin ihin minvo uvin ahile, amin adeilou jeh u ham, ahilouva le ipi ti ham, alunglhai lou ham, ana nodoh u tam ti khat in kagel in, Joyce Lamnunem in, kikhen thei hipoi o kalaijon, idin ithim thu tui bang kigom theilou ham, ati tobang in, kalung kahin gel tha in, kakingaito, kakingaito in, ahile, Pi Lamkholhing Haokip lasah khat kalungthim a hung kilou in, o ipi ti tam, o Churachandpur ati bang in, o ipi ti tam, o Lhanggimnei, lou bang chulin pan kai den lou jen o, tia hi, lhang mipi ho, ijat inam mipi ho hi tilkhou phat ahung hitan. Kei le kei kakigel gel le, Lhanggimnei ihin ti uva pat a hi, alhang mite jong noh den u hitam, nommo asah u hitam, ti hi kahin geldoh in, hijeh chun, tuni khoa pat in, Lhanggimnei hi kheldoh utin, ajeh chu, ipu ipa khang a pat a hi, imin put dungjui a hi, na akitong e, akiti jin. Hijeh chun, Lhanggimnei hitalouvin, Lhangnunnem ihin ti diu hitam ti hi kagel in, ajeh chu masanga pat a, boi laiya pat a hi pan nasatah a ana la uva, asante kiti mong mong, agamkai a lutsah lou, lampia chesah lou, abang khat loi potato chips tobang in hung lut ta jeng u jongle, atamjo hi ana lutsah lou ahin. Hinla tumasang jep in, Manipur Chief Minister Y Khemchand le aloi agol ho alutsah uvin, agamsunga nomten alut uvin, ahung kile langin MLA pu khat koma jong ahung kibang pa e, atiuvin. Hijeh a chu amaho hi lungneng tah ahiuvin, agimnei nau thuchom hitale, lungneng tah, Mosi banga lungneng tah ahi jeh uvin, tunia kipat a, Lhanggimnei hitalouva, Lhangnunnem iti diu hitam. Lhangnunnem kiti le amaho jong hung nunnem cheh cheh diu, namkah boina jong anunnem te hung hiuva, chamna bulpi hung hi diu ham, ti hi kalung kahin gel lai tah ahi e.